Good day to all my friends, subscribers, and viewers. Actually guys, this is an old listing. Dugay-dugay na gini gibaligya. The size is 2.5 hectares or 25,000 square meters for a package price of 3 million pesos. So, naigora ni guys og tag 120 per square meter along Provincial Road connecting Dumanhog to Sibunga Road. So, or highway ra gyapon ni guys. This is ideal for commercial, then at the back is residential. So, pero why mo agi diri nga public utility vehicle guys, kanang nga private ra yun. Gusto ka magdali no, o gusto kag madto kag Sibunga, Argao, diri ka agi. Dalagit. Murag shortcut sa ni siya kaysa mo agi katos barili kuan na masad depende sa kursunada na to no. So kilid aning balay beside of this house, and this is the property which has a wide frontage. So gamay ra ang pata guys, this is small portion plot terrain, but as for me you can still develop a good house here. Maybe you can rewrote the request the BICO to rewrote the kanang wire of the electricity. Okay, it is kuan man kanang at the center of the plot terrain man siya. Okay. So, see, mao na siya guys. Then, nindot kayo guys, kay pwede nimo balayan ba? It's really an overlooking. So, nibalik ta diri sa highway atong gitan-aw ang utlanan. So, kining 3 million na ni guys ha, negotiable pa ni siya. So, hangyo pa yun. Of course, gamay ra man gyud silbi ang magamit, maringana lang yun na siya. Giusa ra ning baligya guys, sa dili ni pwede nga katong patag ra ang paliton. Apil na tanan package sana diha, slope na diha, ubos na. Pero nindot kay ni kay muro man overlooking dito sa kuan, overlook man ka dito sa mga sa uban nga mga property. Just like in Busay, Cebu City, daghan man diya. So diri ataman na murag kay mito dire. Basta taas kayo siya og frontage, is wide frontage. More or less mga 100 meters na siguro. Ayan frontage. No. Kita na to no nga ni pangpang na diri dapita. So, gi-recall na to ang atong old listing. Kung siya mahalin. Tagalan ni tanaw, yun pa. Pero, sa man. Di po siguro makasabot sa owner. So, atong gibalik, no, gitarong na to. Tanaw, usab. So kini nindot kay ni balayan din dapita, pero nalagi kurente na sa tunga. Pwede ra nimo siguro ipabalhin. Reroute lang ba di man na NGCP ko ano man na sa Bico ra man na Bisayan Electric Company ra man na siya. So atong gili we try to see the sloping area of the property. So actually daghan bang mga pamaagi nga murag nindot ra man sa lugar kas murag pangpang. At least matugsad ang imong haligi dito sa ubos. Maabot ra man haligihan mo taas, nindot kay diri. So depende pag design sa architect no.
Mao ra gyud na. So nindot diha dire kay bugnaw ba during the time nga ay uwan-uwan, nindot. So daghan kag makita dire. Nag-overlooking man ni siya, guys. So nindot kayo. Lantaw ni Burhodo. Meaning, if you can have a house in this side, pwede nindota. So, very nice. So, din nila pita, nalagi wire kurente. Pero, okay ra na yun. Depende ra na, ma-requestan ra na. Kung ato ning mapalit. Okay. I repeat, no? Balik ko na to. It's 2.5 hectares or 25,000 square meters at 3 million pesos. Package price, negotiable. It's a titled property. Thank you.